Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалав Рабадан БяхӀяммадов, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи октябрьла 3-ибил талат бархӀи саби. Гьаланачи республикализирти багьахъниби гьаладиркулра. Республикала Бекӏ Сергей Меликовли ЦӀундийский районнизиб цӀадикили бехӀемцӀлизи бикибтас гӀергъиси заманализиб гӀягӀниси кумек тӀалаббарахъес хъарбариб. ГьанбуршехӀе, сентябрьла 30-чиб ЦӀундинский районна ХутӀрах шилизиб хъайзи цӀадикиб. МЧС-ла багьахъниби хӀясибли, авал хъали таманни дигубтири. Ца хъайзир биалли цӀа дишахъес имканбакӀиб. Илди хъулразиб 7 хъалибарг хӀербирутири. Илдазибад биалли 11 биштӀатира. Лебилра илди гьанна чула тухумтачи гечбиубли саби. ЦӀадикнила тяхӀяр-кьяйда ва илала зарулти кадилзахъули сари. Регионна Бекӏ Сергей Меликовли оперативный штабла заседание дураберкӀиб. ЦӀундинский районнизир цӀадикнила анцӀбукь республикала БекӀла хӀерудилиуб саби. Бетаурси анцӀбукь оперативный штабла заседаниеличиб хӀербариб. Сергей Меликовли муниципалитетунала бургази ил суал хӀербарахъес хъарбариб. Илкьяйдали бехӀемцӀлизи бикибтас кумеклашал арц декӀардирнила масъулти хӀердарахъес хъарбариб. ЖягӀял, октябрьла 2-личиб, Россияла лерилра субъектуназир халкьлизи багьахъниби дируси система ахтардидиру. Сиренаби ва громкоговорительти зайдулхъан. Илкьяйдали «Внимание всем» бикӀуси сигнал бедлугуси саби. Лебил Россияла теле- ва радиоканалтала эфир барсбиру мяхӀкамдеш бузахънила багьахънибачил. Ил тяхӀярли илдигъунти багьахъниби дирар «МЧС России» бикӀуси мобильный приложениелизир. Лерилра илди хӀянчурби ва далдуцуни дурадуркӀути сари регионтала ва муниципалитетунала багьахънибала системаби ахтардидарес. Звуковой сигналти дедлугухӀели паргъатдеш биреная. Украинализиб бетурхуси дявила хасси балбуц даимбирули саби. Илизир бутӀакьяндеш дирули алхунти бургъантала хӀурматлис хасбарили, Дахадаевла районнизиб мотоциклтала абзани дурадеркӀиб. Илдигъунти даражала далдуцуни Дахадаевла районнизир мурталра дурадуркӀути сари. Сергокъалала районнизиб Россияла Федерацияличил ЛНР, ДНР, Херсонская ва Запорожская областуни дархдикнила бархӀилис хасбарили выставка дураберкӀиб. Ил тяхӀярли Сергокъалала районна дурхӀнала пагьмуртала юртлизиб сагати регионти дархдикнила бархӀилис хасбарибси балбуц дураберкӀиб. Улкалис къиянси замана барсур кумекбирни, цали ца гӀеббурцни мягӀничебси биъниличила аргъахъиб педагогунани. Дагъистанна школализи базарнила тяхӀяр каберхахъур. Школа виштӀасиличи балбикес гӀягӀниси саби. Илкьяйдали сегъуналра ургӀебли биэс гӀягӀниси ахӀен. Илгъуна пикриличи вакӀиб тухтур Владимир Базарный ва сунела бучӀнила тяхӀяр-кьяйда пикрибариб. Дахъал дусмазир дурадуркӀути хӀялумцӀлаби хӀясибли гӀялимли чебаахъиб дурхӀнани белчӀуди кункли кайсули биъни. Базарнила тяхӀяр каберхахъур Тахшагьарлизибси 58-ибил школализи. «Нуша Россияла гражданинти сарра» ибси балбуцла дазурбазир Лавашала районна 8 никӀа дурхӀяли «Цаибтала хӀяракат» бикӀуси Россияла дурхӀнала ва жагьилтала балбуцла цаибти паспортуни касиб. Сергокъалала районна ХӀурхъила ва БалтӀамахьила урга даражала школабазир «ГьаладяхӀ дашнила дамкьни» бикӀути багьудила центрти абхьиб. Дахадаевла районна Дибгашила администрацияли гьундури къулайдирнила шайчирти далдуцуни дурадеркӀиб. Гьаланачи гьундурачирти шукьлабала масъала арзес пикрибариб. «Шагьарла къулайти шуртӀри» проектла дазурбазир Дахадаевла районна Трисанчила шилизир жамигӀятла мер-муса къулайдирули сари. План хӀясибли, Дахадаевла районна Кубачила бехӀбихьудла школализиб дурхӀни ва хӀянчизарти гечбирниличи бурсибарнила дарс дураберкӀиб. Хайдакьла районна Баршамайла шилизибси «Заря» ибси уличилси дурхӀнала анхълизи башути биштӀатани школала гӀямруличи хӀебаибти дурхӀначил бузути хӀянчизартала бархӀилис чула воспитательла суратуни далкьаахъур. ДурхӀнала суратуни хасси учреждениелизи ухӀнаулхъути къапуличи даршилри. Лавашала районна ХахитӀала шила библиотекализиб халкьла поэт Расул ХӀямзатов акӀубхӀейчирад 100 дус дикнилис хасбарили балбуц дураберкӀиб. ХӀянчизартани поэтла жузала выставка гьалабикиб. ДурхӀнани илала назмурти делчӀун. Илала дурабад Лавашала районнизир машинабала гьундури сагадирнила хӀянчурбира детурхули сари. Лавашала районна Кьакьамахьила шилизи аркьуси гьуни къирли буцес хӀядурбирнила хӀянчи даимбиубли сари. Дагъиста цифрибала министерстволи «Нушала Расул» бикӀуси приложение гьалабихьиб. Ил хасбарибси саби машгьурси поэтла 100 дусла юбилейлис. Приложениелизир Расул ХӀямзатовличила ишдигъунти багьахъниби лер: поэтла биография, илала машгьурти цитатаби, суратуни, произведениеби ва цархӀилтира. Приложение тӀалаббарибтани Расул ХӀямзатовла музейлизиб виртуальный экскурсия дураберкӀес, ХӀямзат ЦӀадацӀала ахъайзи баэс ва ЦӀуба къургъала мемориал чебаэс бирар. Иларти багьахъниби гьар бархӀи дарсдикӀули сари. Илаб бурули саби бекӀлидиубти выставкабачила, поэтла юбилейлис хасдарибти творческий вечертачила. Лаваша, Ахъуша, Уркарахъ, Мажалис, Мамедкъала машинала гьунила 87-личибад 93-личи бикайчи бутӀа сагабирнила хӀянчурби детурхули сари. Къирли буцес багьандан верхӀел техникала кумекличибли гьуни бягӀубирули саби. БугӀярбиайчи хӀянчи ахирличи дикахъес пикрибарили саби. Ахъушала районна Кавкамахьила шилизир «Шагьарла къулайти шуртӀри акӀахъни» программа хӀясибли адамти учибиркуси мер-муса къулайдирнила хӀянчи детурхули сари. Дахадаевла районна Кьункьила шила шантани техника тӀалабдарили, чула харжаначирли чяхӀ-забли дукьдуунти гьундури умударахъиб. Илкьяйдали Дахадаевла районна Хуршнила шантани чяхӀ-забли заядарибти шила духӀнарти гьундури къулайдариб. Шилизибад дурабухъунти адамтани арцла шайчибси кумекцун ахӀенри гӀеббаахъибси. Чула ахӀерти мер-мусаличи бакӀес биубтани гьундури къулайдирнилизир жигарли бутӀакьяндеш дариб. Дагъиста Республикализиб дронти дузахъес къадагъабарили саби. Илди дронти Дагъистанна мер-мусаличир пайдалахӀедирахъес республикала бекӀ Сергей Меликовли хӀукму къулбасбариб. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирти багьахънибачи лехӀдизирая. ТяхӀяр-кьяйда кадизахъурли сари, амма багьни ахъдикӀули лерал. Россияла президент Владимир Путинни бензинла багьначил бархбасунси суал арзахъес хъарбариб. Россияла президент Владимир Путинни цифровой паспортличила указ къулбасбариб. Ил тяхӀярли гьанна россиялантани чула саби-бегӀти документуни ва багьахъниби электронный тяхӀярличил дедлугни сари документуни дедлугниличи цугбурцу. Илкьяйдали документуни дедес бирар «Госуслуги» приложениелизир. Россия Баренцевла Евроарктический регионна Советлизибад дурабулхъуси саби. Илкьяйдали багьахъур дурала улкнала хӀянчурбала министерстволизиб. Ведомстволизиб бурни хӀясибли, ил Советла бузери гьачамлис буцхӀебузанбиубли саби. Советла бутӀакьянчиби Дания, Норвегия, Исландия, Швеция, Финляндия илди улкнала гӀяйибличибли. Советла бузери гьачамлис вяшхӀебикӀулри 2022-ибил дусла мартличибад бехӀбихьили. Депутатуни ВатӀанна автопромличи кабирур. Думала Советли илгъуна хӀукму цауркӀли гӀеббуциб. Илгъуна сагали кабизахъурси хӀукму бузес кабирар лябкьуси дусличибад бехӀбихьили. Илини кумекбиру Россияла автопром гьалабяхӀ букес. Илкьяйдали бюджетла харжанира улкализир кавлан, буриб Госдумализиб. Россиялантас октябрьла 1-личирад дехӀдихьили алапаби имцӀадиру. Илкьяйдали алапаби имцӀадиру бюджетла сферализиб бузутас. Ила кабурхути саби учительти, тухтурти, культурала хӀянчизарти ва цархӀилтира. Илдас алапаби 6,6 процентла чеимцӀадиру. Силовой блоклис ва гӀярмилизиб къуллукъбирантас 10,6 процентла алапаби имцӀадиру. Илдигъунти дарсдешлуми саби-бегӀти компаниялизиб бузути хӀянчизартасра къячдикес асубирар. Лерилра бюджетный ахӀенти организациябанира бегӀлара камси дусла бухӀнар цайнара алапаби индексировать дарес гӀягӀнити сари. Ил тяхӀярли балахъули саби Плехановла уличилси РУ-ла доцент Иванова Швецли. Дубуртазибси Карабах 2022-ибил дусла январьла 1-личибад бехӀбихьили саби агарбирар. Илгъуна хӀукму къулбасбариб республикала бекӀли. Илкьяйдали Азербайжаннизив республикала гьалав бекӀвируси ва миллиардер Варданян уцили сай. Илис терроризм финансировать бирни хӀясибли гӀяйиб гьалабихьили саби. 2022-ибил дуслизив Варданян Россияла гражданстволичи кьабуликибси ахӀен. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.